Ассаламу алейкум, хурмати район Цойл, байбих кулибугу, Нижер, Иргадула передача. Хлениги барху ебжугуру, хитина бука, кудия бука росте, хаску хабзаманулда бит эльха бизи, захмата важавав читлици карбхат и буки. هب قلو قد حق إذا كان حاجة الله بيشون تسبي الصبر هاي بيشيد بحال بيكي توكل صدورتي عقو وهيب قولي بتسوي دبلي هب كنا منيجي شرخوتكي بطروتكي هيج وناني هستك قلارو جماعة رزية بقاعدة حال هبيزي هب هبيزي كويت وناني دور براعي كل بهيج وناني هيدي نسول قادر قيمتكي روستا دات سيبي خولا هب جواب تشتي تسيك أرب حاطو دا حريك لروسو تلحاي بولاي وساعد لحاطو لسا إنسان بوكو أنقوسون يب أنقوسون دا جانب ساعد الله دكوانا حارس إذا ما تلت سنبيكي جلعد الحلقة دي هاريزي إيقوسون تسبي باقرة بريداتشا بحرمات يلتي ليزوك بالله لي نجود راعن بوكم باتي ساعد الله يتحريكو لروسو الأدمنستراتيا دهورتلوني الهابقو كاق حريكو وبعارب روسو تهرور الحلقة بي راعج إلاتانني نجود قاسي ها بريداتشا لسان راعز روكو هي سهرور التصوصو حلقة بي هلا جاء قويل كيس روستل سخوات شعيك مصدق قرور الحلقة بس عجائب تزاروا لي لوجو تحروسو تيقول لقي رايون سويل أباك الدبوجي أبا ريزروار بوجو أبنا كابيتل سلي شورا عنجي أبيو مشروب بوجو أنسك تون جانيوني ريزروار بوجو أني سبب بسري أباك الد أسكوجو بوك أن رتلوكو بوك أن أنقطون أن تلقو أمومت سجوا هبور ريزروار بوك أن وصل غسل проблема бук ан росоги кодолмук ан запаслел геоли бук инчо хотя нижеца ханибе ток игосонл цебел ва маардас удо биллинги бачун ади да фалнтин линги бук ан аниб ади бачун да фалнтин линт ади бачаниши басен цезабиз колюк инчо غسل ади стабильный бачун 30 кишланги цурлим бук ан жани бачун хану достаточно жобу غسل авал хаба калды жани авал бук ашбачун юги ха Ханжи хасало тут проблема гибок ана дандбан нижеца жамаатл авал гибак арана небе ихтал заманнес шибни тлеце выход из ситуации. Эме халыш хукму кана аб на капитал резервуар да кудил хезиге абшуни то нагах бала халда цуни хаккама тугеге пажар жокканеге как пажар резервуар гибук энаб анеги бачун анцкутонну бугу кего пажарин машин сел квадиби цузикол алда жани сха эдин агжолну кез кама тугеге ханитлер эшилда нагаккани эдин зафас салд гибук энеги аб қалиц ибосизилнабун янжи ракаран русул харака чайги хагура авал чайги абжабуна Анже смета гибак кангулсу смета гибак хун асул карагбжо 120 тысяч алды агибак хун юк ан асул хабура қайдги абос хунги анже хабура хал тохтуруги жоги абун башта сума советатлилин башта сума анже анилет руги адаматса сик хариалсын жудургу толи садақ букунар шабачон юги едини гатги абун един тлилин абун разилиги разилхун қот иги абун أبول حال إدينا نبون خانجت سالتول هنجي الله سبحانه مشاس بچند القول جاني پاتلوچیت کابل نجات شيء پاتلوچیت تبي يقول هابو قبوق أب هابو تلوارلسا إلداس خدول تل problem أب أول سبوك إناري نابون كل وخ أب غوري هنجي أني هابو قبات لطل أول هاب غرزول أول نابول نجاتسا هاب central دشوزان central باخو بيقول لخون где-то تو سبرگوچه اگه اب لینیال تواتي لب سيت خاني روگي انجي دودينگو دوبجاني خموگو توگيگي تو اول دوبگي دوباگي بو گاد دينگو ريزرвуар خمو ادي انگو ديگي چو خدوشل نو دوش حبت oldu خدو توگيگي بوگو سابگو بوگو ادين اغابجو انجي İnsan riidalagi توگيگي سيل problem روك ان insanda soraqdal bu her riigi bokun Эмахл эслиги нижетсо кегуантлет себе тугиги туда палнтин слингит ади бичан эбгу 30 шлангит урлим мач ангобет ади пални агаб авал урлимо жибжибак албит ну росутлуги хединан то шебергу шеберлашугу қогу хедин чаз хозяйство ур резервуар лугу хединан шунуги сел вопрос почти
тлуумуг ани решатабун единственный буги проблема буги жо буги школа ислу буги нижер тлени ислаха ханжи школа ислиги отбуг администрацияльки комек хабилин абун райтлуман ханжи хулбуха ханжи буги администрациялсиги же шулин абун хеб исан школа ислинги то мухтек кезабил алас хоматани хадину кодил хечуниги то игу тонужани уни социл қали ғузеги лун обеги лимбачун тлуизабилин абун ракалбугу аллас ракалруги анишал ураллати лаханижер атак хадин хал ибругу росутланжиду канализация лил сирали машина бил вастребность лел цикуни ишхан леду хал кибгоба ажабр шезул қобани ругу канализация бугу анжи хамагурани отосан унар қориду қаталуги гидуба бишун раалдуги авалдисиги канализация централизованный канализация бугу одоеба чумуги хаба авалсиги бу киндазулгу канализация гижани хешлуги проблема гечо и обуги мехал удобсиги ротолю харач аргу анжиросу одолхулиги бугу цисангурец аласе эл хавлел вопрос решат арул эдинжал аруллугу ха анжи нурук он садак элнабун тола анжи сочевачун жиндира қасан шугу лелини анцгу лелини бинабун толи чайгирук онгудин чайеч он хал жамаат эч он советатл цобол кугеги эсул эч агавжоги ханук арбак асан дигстаратса болха хал абул бикар гудо цуграч он толго толго садак аслиг болса абжоги көмекке абул кисан шуаниги рец аллас алхамдулилlah жамаатлик бугу жамаатлик буг инги ханжи абул хал бикар махлут улбатли хавзиги абиз аллас қоматан хадинегу резеру арак алдбугу жака қақиги андун олу қагун анивачинал сеу абжабун қолышугу тоне сулбугу дубалезинги абун дагаврит сарун ханжи метер хеваргу абгубо сарбак алдун дагаврит сарил ахки дополнительно абгу қолышугу тоне сул резервуар лезбукин дагаврит саруну ханжи август мутлуэл изиги батлучи табил халас қомата мишасвичани روستل بيقاول صابون حلول بحاط بكون الروسا يعني بقاربنا جماعة الكونيك ديبوتاتا زوجبارا بيكرو سبونسورز دي اي سخوات شعب دي اسكوريون هيزوقي كوميك هارزوي تواكو باتشالي قلدسان عرات باجر ميخة حبيلة ديش روستي حاجة بحاط بيشايلان شعرو بيقاولو سوقي حاط دي هاب زمان ولدت سبيت ولارو روستت هيدي نسوقات قيمتكي هابولارو أما هيك العكس ده ساعد والله الروستة قيمتها بودي بوجو هيسو الحاط دخمو جبروتلي وجواب شتلي بيخو هيسي كومي كابيزي جهل راقون الجي روبو هيك باتي لتسبيرو خون ترى بحاري كل روسو جاقة تسقيتو لبودوتو لبودي رايون الطول عمرو سبتراتي لرو جاقة هين روجي عدل صناعة تبيجي كوعين تبيجي رات سرقتي وات سبيت إيجي يبكينا منيجي بوجو دواريتشون هاني بقانتون روستل بيت إرس هبول بحاطو حسيت أباك ألدا نيتلابسال روغوخا هون قالينا بلوك بوغو روستل بوغي أبوغو روستا دسا أنتل كيلومتر شوغو كيلومتر كحدو كيدنا أباك وخا أنتل كيلومتر عنس باك بوغو هنجنيج عسين زمان أني كينالغو خورزال ريتلو خورزال جروك أني عدمت معيشة كابولوك أنا هنجي قباق قنعان هنجي زحمات الله يروتلو عدم الجيش السيفيليزاتي تثبت أون جباج إني هدي موك أون دا كونجين زمان الدج أون تون إني ريخون تون خورزال جروك أني هنجي غورت لسقول نو خلق أجل صدق تو بيكروكانا هني باقالدي هابون قلابلا قالدي دوباره سوتل قراني تسبيشزان نوخ واقخزي داروغي كفيرمرسكим хозяйство من абун царгилхун хагу проект алды эми халыш республиканский один проект алды участие бизи решен нижеха эбгу нижер гросутле машлак коялги харун анжи один жолсан эми халыш проект алды тлитлун кан нижеда проект алды бук ана шегу 600 метр бук ана нухашула бизи бук ара и опять-таки жалил даризги харун жалил нтлед хал жалил го подрядчики бук ана хам нижер сутлнух качайлшул эми халыш гос да канцабак хизбугил хабак алды ха природа буги бугил ани гүтланы
анже мастер участке геочан жоги абун бакхиз голу маршрут килхуна а природа ги хаб жоги би хермехал хабак алдиле нитлер ростал то визитный карточка адинанги бук ине то бук ин колиле то нитлер гросот чивач арго жинди росот лутламон жинди садақин абун чивачун буги природа ги росу ги бихиз габизе анже рач ини то отдыхалиги ине един то площадка габил един то бак ишелин нитлецинабун если росахле жамаат шогундан гибан разилхан главная цель опять-таки бук ангушула магит нох бакхи хамутса халт игебун колото элеве калда хер гибетизе жоги биз душлиги санаалиги бун боттар чи санжи нох бугу али анибе сабутны боттар ин машинал игрек он жигулал легковой машинал рачон ани боттар айдас рачен беола маиш табиз боттар жодойго фермерский хозяйство без вот жодорго чонтар хур восстановить без вот если грески шанаха что мы жодогу бихулгу они боги лазатки саналиги и опять-таки ха природagi ха жоги анже исанди да без колто когул феберго аги нижерго росулла городал други қизан кора хедрачун абакал оди хабун дори он хадин бак жодод ани бук арешилсин халари набулу кис хозал хал нухки ани хечуни анжни синме халсери хвадулук унат алхамида хадун он ани хурир нанун чонтун тума нитлерго природа гилхази гилхази хадин лик халтлуан хани дасрох нижгирого روح باقي باق الهريجوري بجي جاق عميرس الروسو بتلهيج العدل صنديت أرنوخ الهارون سعد ويت سبيح حما خوانتين حلت سبيحين اللوك أرخوزا باقي يبكينا من جروسو سخواتشي شهر العمر موجو دورستو تيختو جنرالي وديريكتور رسولو عبدو جليل كوميك الدلون حالا هيدين باجاري واريس بوغ العدم الشيبا بروسو تروكين أما هيدين ازدسام مبعد بوسيس الحالي روسو بزبوط الهيج يبقوا بيشون كويش كرب جو باجاري بقوا نجي جديرجو معيشة تتلي جماعة تولد ستسي كونيز تقرب عرات حال إذا بقول بيكي دلجي راك بسون طلار لجي راتيزي بيهولا كنام بقوا نجي حارس الزبيت إرست بوجو لبقوا روسوت هيت هيب روسوت بوتخر بريئون تلوسو بس ستسي كون حال جهبولي بقوا تحروسو بيرتسنجو أجعال ده كوين تبيجي سنة بتلابي جهاريل ده قطولة رتعادوا بهاي الحال هيس حركة باقولة روست العلوقة بزحات بوكينا من مرادل ده ريسال رلاهزي عرات هيج أناني خال القوالز ده أسقوي أون قارزة عرات بوسون هيزو قيب قلون مرادل ده شورب حاط هابيزي الله سبحانه بشاس بتشان هم أدروجي بلاشاتك هاب 30 на 30 بوجي عدم بلاشاتك بات الأنياب باق алда санаалли кани со доми калжал гилхунги анжи нижер ани гастеве доми кибук эндал хагуба туристал он 500 себе авжабура анжи абсанитлер правительство кинесек аргит ойлугу туризм алтыги дуслиги анжи не то что туристалайн чониги ханитлер гвадн районал драчан нитлер го росул чайрач аниги гози отдыхалиги букини анжи инвесторлы набел чайрала холло хабрегаворал гирого цогу жалили да сос кадинрек унук ундихки бажарулару وصل هبول بوق قارة حالة اللي إنسان يجي شباخ كباتشان أني بوتر ماشين لطون حالة لبيزه أو سبونسر الجيروجو روسول شاي أني الجراج وناق خارت سجى أبولو جدود داسك وراج إلو جدود شيب هبول بوق ونيك جدود داند بايل جدود سيج قارة كمية كابيل نون الله سبحانه تنسوك إيجو دوميك كي تو شاشليشني مانجال جو أبيزه هنجي إدين جلسيجي روسون 4 متر شلانجز والجبوق هالبت أسبوقو شموجي باك دوباس أني بعدو بتسوقي الله سبحانه علوق بيجراشون تسوبت نكادين جوابون هني خاد جيلون عدو جيشون بريات إنسباليزم تسوجو جابون أني وديخكي صدق اللي حالت أبي دراك ألوج شلينجي باج أني بي حالت أصلا ذات باك شيف خبوك إنه غيرك هو ميجي هنجي بالات كبيج أنش أني كنانش أنيجي نو هالدومي كالجي بتو عدو جز وديخك صناعة البوجي باجي أبي دراك ألوج الله سبحانه مشاس بتشاني последующий мощь районной администрации дандикан жабуни добго краеведческий школьный слет абизе един предложение гибуг они саналс бугин анрик адигечо рачини этин жөйсе саналс буги бугин колбоха ну главное же бугу хартул нижерго росте хартул то один ба гибуг он рач араго хухба келсиг ини гирук ини
И опять-таки сельское хозяйство, маишта, цебет, эзи будут торчисы, жиндиргу хуриб нухбугу, хербет сизбугу, ну, ханджи ланди цухугну фачеркин тулу, адамалук унан, хамид элхун раквачул, хамид элхун маишта рукойбосул, ислиги куди санаал кан ашул, хабги куди плюс бугина безул, нжет сабур халтул. عبوت كيكي زوت أبتي سيرسكي إيش عن يعني عيبوت كيكي سو هانجي سو بيتسم هذا شيء إن غير بق چونتون هیچ خال عیبوت کی خورچی که هوا کالد خرشیت اول بسوناج انیگی فرم بازی بود انیگی هنی به بود ماتریال ریخ زیگری خونالی الله بو گواش هوا کالد تبی کالخوز سو ازارگو کی ازارگو عیگی قامو کنن هوا افجابون بود ترچیس فرمس خزای سراهون جنرگو معیشه تابیز حالت ایچ اینابونو کن حالت ابیز اصلویل هرولوگو نصرانو عبد سلسكي خزاس وكا معيش سلطي أصلي قارت إزبط الشايج وبات إباك البخيل سنوكون أزارقو كي أزارقو رقموكون حبساني شاربك الكوموك عبوت الشليشين أبن روسوت عيهج ونجر هنجي دينان أبن يجدين فلاجين الكوموك إيقو خوخوك دودو بيكار هنجي هبجو بوك خود أموك جو روسوت قاري حالس كوميك أبول سبونسر والله لين نو عرات قاريون الغبوسي زين أبن هنجي لعنتو وشتي تو ريسيرش وندو نسكوك إنسكو جو عجبوسيزه إستيجي تودا سوساتالجي كيب كالجي قارين تلاخوشي هنجي روسو توجي شيء سقوبجي باجار ليش توب جندر معيش صعب جول دس فايدة بوسيزي نابون وتلزبوت ترشيجي أقنع جو هنجي تو سون طريقة جي خوارجو تو كالهاي كوموك أنا جدود سيجي كومي كابيلي اللي إدين جو هبي دودراك ألبوجي باتن جدود سدوي كومي كابيل دانده أبجو جريخون دوقة последующим без процентов без ничего أبجو تثبت إذا بيزوك إن كومي كابيل نابور شايروجو الله سبحانه وتعالى إدينا نبيزراك ألبو خانج خابقون قشيس حالت يبوك إن داعيس بوك إن نتويت إن ميني برايزوت سوادين جو بيزراك ألبو خاوصل خانج الله سبحانه وتعالى شوين بات اللي خنجي قيب رسول شاز حالت يبوك إن تحج أحيز روسني ديك إلغي باق الهرون قطول الرسول بيت إرسول حالقي علم علة الحق باقي يتلقي إركنم زمان بايدال دت أبيت يتلقي بيسم تشيزرونو جويس رسول كولتورة سلوك عدد سويه إسبان بوغو كاتشيل الواهب قرب تسوكيد الجراسان أبيجاني بوغي بيت إنبكو بارك دوغو عبدو جلال الكوميكال دتون رسول بالي بوغو كنا نلقي شارت أزدتون خيزة برو فاليبول وفوتبول حال البلاشات كبي هني ريخسارة ورسيج وخوت العمير الحلقة بهارو اللي رجعوا لقانو بقول سعد الله حيب الله يوس جنديرجو عقارب روسوت وروست الادمنستراتي دكتوري أونيل روسا بسلي تدبيك أنا أني روسوت فاليبوجي فوتبولني بولي فوتبولني جوريجي كامبينيرو أني واليبوجي حازبيه هله أنجوبات ممكن يوقف فوتبولني площадка разметка бегиха волейболге хазибе ол бутларме хавл желание в поле хазигбе ол хебги волейбол гросут анже жодгбе хулюго حالت قبيجي أصلا حالت أقول كنا نقول قبل نجار جروسة اللوجو أبجي روسة تروجي شيء أبيات كرابوتش مستابين هم قودينا قبجي تلوج صناعة كل لوجو قدا قبيجي نجار جروجو وبقيد أقول لوجي كروب كسرون زلوات أقول هنج وشي حالت أقول بتوني حالت أبهرول سوارشنا حالت أبجي هرول كنا نقول قابون أبوني روسة أنقشوا بشيء س بوليبان كلوزان حالت أبوجو هالشيء أبجو أقوله هنجي قد إراقي جوابي وديس هناش تيش خوشي غوبا أبجو بيز حالت أبلو جنجي هنجي حالت أغو بولي هبيل سكي هنجي بوجو أقرص وجي بوجو قطان وجي بوجو نجي قبوجي هنجي كينا زوجو أبجو بوجو جدو أبولار شين أبون هنجي هاقا بوجو أبياتا كينا تلرجو حالت الوجي تكنيكا جي كاتوك تراكتر كنا نقول حالت إيه ماشينة الكل بوجي كنا نقول راس خودة في الحالت عبد جل سبب اللوجو إما خلص غوب خندق كي قلادق كي درا أني جهرور عدنان من قلادق لبيش خصمون سببون بوج عنده بابوجي خندق تو دودينان أدمنستراتي سبب اللوجي حالت يقول دو بوجي شيسته سبونسرس فينانسيروت كي أبون هبول لوجي حالت بوجي دي تسانج قرين جل دوت أقبين أبون دي دوب أبيزي ليش خدوا استاد قرين قطان دا بين أبون جل تسجندي حريك الروس زحمة صديق شايق روجيل قرود الروجيل بوتاني
مخشقل إن بيقول كيزلوكتل إن بيقول حازيك جواب بيزيجي بوك إمي تشانتيل عدم دريل تروسلوي جروسوت كي بوك إني بوت موكيل نجور إني حازي شاي روجي شين هابولو روجو حازي شاي جي نجور أنيس بولي هابيل لدي جيب جو سبوتيل воскресенье вернее كيجو كمان ده شاي بلاتني فري عراسك تلون خنزق حازي أونان ري دال زمانل هانجي سندو باي خابوجي نجودك بيك كل يوم شين فيلمر يعني كانيكل زمان التيمبولي وشجع عمير راجع وراس راجع باشي كينا وقتري راجع نيوك إنجل راجع نيوك أخديك هنج أني وسروسك روك إن وسلوي الجثيل فنوك ما خلص نو خلقي روك راجع نيوك إن ورا ما خش قصرا قد خيش زان كيجو ساعة أشياء اللوجو إيه تيمبولي روسك نجودك بيك كل يوم بوجي هبولي حالت إيه نو خزيجي هنج قلتيجي نو خلق أجعلسيجي هنج خاصالوجي إيدالجي توجو проблем بوكم خاصالو نو خازولجي عازوبالا أوك عازوبان خدت أوك عازوبي أونارو أني خونداخا هنج باستيان نو خيط أديبالي قد بي أون قصيت إرجالا باستيان نو خد أخذ الخدروك إنكول نو خد بيجري أوشرد تو أدين إز بيرو خين أبون بوجي دير جوجي بوك نو خفتيك حال مسألة نو خفتيك أريلنا بون خروسك خوندا بوك هادين بديم مالت أدرا خوني وقالد روجي ريدل هابولو توكاغات عدين قاجال نوخكي هلي خطلو عينابون توبال سلسيك تصاب شورون روسون نوخل وصول نوغسيك حالت ايرولو نوختلو عالسان كويت هلارولي هنج قوانا عنغول يخيمو جاينت آميز نوغول تسال تلدكينا ديگو بيكان ريونو دروگي ديگي روس تلابورسيك نوخا نو алас динан хабун нижи қитур нух нижи цигол сахран табиз килар шоб шолжи букунар го босол го бажи жибжи куветал жибжи труба беги метрови труба беги сон жибжи химо қасан уни умумуз заман шварур колхоз шварур ростат совет тарур кунатил голди дасикуди хера чоба асан тунук ангол химо қал цара қоларын qorulin avjal haruna runuk angol ханжи гуши уддинан хабур говги бугу ну qarajо age dalish nijetsugu содержатель килаш qarva qalsan административки ли авли халт егибук уну буги кино проблем бук уну гайрбек росут халт ябизбук ини ханжи ридел хадин заман рабочей силы набуржа шулар гумук сиобаб арас тунги хайдин халт кино зарбат кал qatiri un халт улмехал ханжи руги халт оқабигисан кинолгу دولي قداق بيجروجو هنجي نيجرجو قداق بسبتارولو كينجون روسو تيلولو قوق ابون ابن هنجي ديونوس تاروجو دالس ديونوس تيجو دالس باقر روسو تونيجي مينابامو كينجو اني جاني هدينجي چونتونومو كان هالي ريتسالله الحمد لله إسانا إيجول هابو تشيس توليوجو حالت ابولوجو هنجي بلانو تيلون ارزايرا چونوجو هنجي روك ار ابلين سوميناي واستانوي تولوغو اما روغيلغي ادين حالتودي ابجوغيبون алоқаби анжи кигул хабги бригад бу қада қавазул например элет руграҷун халто қаби ахундитсанире адин халт бугин раҷинам дитсиги гоб обращаться рурмах диргура қалсан көмек укинач хосит атқала саду қолишинан дигол цикучиросу тлуачананги остас пайда гур дигол хайр гур жобукин росу чицикут адусумачананан эма хозги қара қалсан көмек абулугон хавози эма халтелеба ал полал халт илуге дина гүнжөдүгүлик кан халт оқаби хеб ну хазул битсуни го хавобот хот аргосул хагал ну хазул латкаби гилунагал ихимо қал то астаной көшкү ну хал холда қалсанагал латок калгирос хора одоклун гирого материал гибого илси ха цемент сали эба абжоги бого حالت أبيتش شولار قن أسفوات هرولار قنو قكارج قلتي قب حالت أبيتش إنه رالد باقين الخنو توقو بازار خنو خزول شورولق أجال هنجي واحد توقو نو خلقوري نشنو قنارين أو نو خلقو خان تلي жизни неважно необходимо жалу скорый бач онюгун пожарный бач онюгун машине ру кинна зогу слик алогилги қойр қадир онруго والله كنا بنوخد ترسول الله سبيجي خان أبي زعنوك إن كيري عمر جوجي إيش خاقو بنوخد شو خانجي مشكلة دالسجي مشكلة هبي دالسجي مشكلة تلبوسون نقط أكل زكسين بهيل جماعة أغلب قادلون هذا باك بيت إزاي قوريجي عبدو جالسش سويرون قازي أغلب سيد كيتليجي بلاشات هذا كينا بقو فينانسيروني وسوق تقول نجي عبشو ها بوليس الخلاص عتشيوجي بوليس الخلاص عبشو
18 на 36 вукан изначально жец ушли стандартный ковер вукони ледина ишул размерада. Ханжи диагональ гижоги тург букнит гижоги обачина вислуар мехалс цоера халдобат себе хумуги минабатан да хадин тури забун барха полалд хумбажар. Эмехалс аск ог мадо халсиги гобежани бини хурибет зукини жинди 1 метр ну хашул тейнабун усиги тезкилаш хоскем усул цереги кеди гунуху карако усул бежани эм гуси 1 метреги гуси тезкара авжабур мехалс да итина вискан корчто аб ток ал сан улбати чоси эм хлеберл 1 метр бачан жецгоб то да они хон пати бичана 18 на 34 бугба كنا بحالتي بوجي دينا نقول بوجي حالتو قبيجي حالتي دينا نقول بوجي وانج وبعمر توني بريدودين راس خدل كان وشلخة مجرني بيت 4 بوجي شل حزين هبن وفوسك باجنا وشل فولي أبيل نور مخل هانج رودي بدس كدو فلاشات كبوك 4 واندو بقول بوجي باك هانج نيفيلر جيبوسون دور سريلات هبورجو هب تويك al سام نقط إخمويك al 80 سنتيمتر دوبي 4 تنقل اما خلص ولدري قيزابون وبجاني باغب گشين باق الجان تين هيت اوباچان جيت خوبي قوت بازي بوكيني وبگشين 80 سنتيمتر متر عن سبالدرات باني ويندر زمانس اسادي كتلينا رشخه وباسادي كتلين چموكيني خدو وت گماچ بانا خدوت اديتو وگماچ باخچي زان 30 40 سنتيمتر 50 سنتيمتر چاخيل گيبانا خدو ادي باچان كاتوك ودي كاتوك باچان جليل خباس خيدي بيتون هاغب كاتوك نجيتس يبتو انتيتس كاتاتابون غوباك صاد اديبان كاتاتابون صاد بايغتالح كان алас نجيغوب трамбавата бизе هدينانگي абун حاطيتلوان هانج практически коробка гябун жодвих кулужа قالي стойка бра конча рулёго ограждение если адянжоба 25 сантиметров 15 сантиметров шебен шулги 10 сантиметров бала песок шулги есалса эмахт ад катат габула ад полит убит избил алас хоматан бишас бичани рак албугу хо август шул то середина даге полис дават габун бишас бичани алас хоматани OTC чемпионат Харикул Абизе эшлиги команда беги хадур занжи хадур фигуру пригласительный жалгрейт или вукин местный Харикалинский команда гукин анже красный Котанасл вукин команда анже вукин городской команда Жергу Харикул сузул анже вукин ветераназл команда габил интерес вукин ошлу эб қолди то символически то турнир габиле ошли эб герахиле приз алжалги алас хоматан бишас бичан элгирук ин спонсор алгиросотки рук ин qarbaas saytki abile anjudo sponsors gabile hedin halt abizugo habjo shul jugurshla khabugi hadin jal haril sokhon giruk on jamaatki batil kharazi gulhalaro iltasik tsebesigi buk in abil jogi no все равно химал забул жобугу кинешанigi buk in шанте дура галмагир алдруsun хималук ин алтасиги ишхабс физический культура спорт алдырусини хевжо бугу хабсал добги хечубун ани кинал годик ани русун ахирот рукун фимал добабун хадид колха жер футболист алгира кенин волейболист алгира кенин цередун имма школ други мехалс доб не только футбольный волейбольник хадобу кени тарид хадо керез ин шар мехалс ахил мал халгун охуну кун зо кадин сотолот лаве шар мехалс هدينك يقول هابو انقشوغو كمان دقيتون حلقون алас хоматани хаду сона да хаболе гитлу аргу ежегодный буквально халгабил турнир харикулук шай кинногу спорт объединяет людей ау хагу авжабез рач ин qadisi гали один заман турнир бук харикулу бук инёги призовой фонд гибук ин цокуди эчони гихад арцук курисла харач просто рач ин грач они хазиги хан цок албечан qotraч арадин хагаднан киннал груссин рук ин росу кочон течумук киннал грак арон ходу шулши бук ин حادين проблемы бугу حادين авжо бугу данд баз беол бетин беол один мах гураниги со зигар кораш рач он хеди зигар кораш рач ар куртод игрукун озугун хабар битун кунар хақариар шуги тара шуги росли проблемы шуги
Один рачарго отдыхать лоледо интерго парк богудуба боги национальный парк рох богудуба боги селихак гидуба эмахритлин дураги адоги челя чахилук инсиналук ин росталбуги проблем битин дандбала слиги гуришха один шинжал Аллах кверба коллеги боги пользуясь случаем опять-таки киннабгу росу жамаатли падешка гитоли ратзигратули сахашин улоққабаз царцаркун абижуни ганжи цоисул хутохот избел цар абулгон цоисул цебе абизбел цоисул наққабизбел дице қоқабун абил киннабгу росу труги шин улоққабази хездир қвалел гитобачун лидас кой аниги Rabban fergi başın ödül aşibot mu gişi qarel mu gi jodo da sahabi jo bu gişin abun qarel baş ona qigvichalar ditse qarel adin jo bu gina burugo момент организовать ки абула хотан алды бук ахани бука эле ло qatstun бадиржат ки абула сахлиги рох хелги алла разилхаги диде садақ керуги ло қабазиги абростай көлба қоллуги хел чай хеч ани администрация цобалта абу я поли бук инаран я довен тлергуна қинох бук инаран я дудин қолай бук инаран я абули хал ишимиг бук инаран قول سونال دا جانب ساعت ولی صبور فشینم حال و بیتونی بگونی نیجر پیرداشت بیختی زبور بزمان علارو هدیت دان نیجت حرکت باقی لإنسان هارور و هریج و خود الحال بزول بیتینی ثالا ها پیرداشت بالار از دراک عبد کیزی بیولا هیسو تو سونا صبور عن حال اونق و شگو سونا جدی روسو بس عجابون بو کربان میلان آبو جدرگو هدین بیگولستاسا روخت العرقی راق بوک اینارو آنیلان آبو شبخها بيل حارس بيت كوبوجو هيدن وريتش ريعرو باجار بوجو بيت إرشويل سو كده الروسبت كي هيدن العدمال هيجوجو نيل هيجو أما ريشيل أوريت اللثو مستحق أزدت سارل شواجوجو جدير ساخات سير الحاسيل كولا هيدن البطرول روتين هب حارس العيب جورو بيت أرب إلى سرعات هيت أرب بوكين أنجي رايك إذن فساد الله صحو حريك الروس خبر بحاط وقربجي غوتان الله خبر بحاط وجي بيتسين. أكين متطلجانين جندي آخري متقبل سفولان شيء سابنا هذا مشكلة عادل شيء فرق يكون لك يجيله بتأسين سنول جانسي قبل أن ثلاثة ماخك يكون خيسون حلق أبيلون وكل متطلجاني بقى ماخك شيء فرق حلق إجابون ولو قدسة كون غوجي где-то 180 тысяч, 200 тысяч рублей цуплан чиз майлин рақасан машкедэсли линги абун тлуна машкедэсли аласулук бох ажан троли бого динан алжабун идинан го хотаналда оле цуплан чиз адинан мехмарбан машкедэшу где-то 800 тысяч рублей цебес облицовкаги мехмарги жоги абун холи бого халт абун моги ну алас толха динан авжон доле қола базитона ле спортзал базитона ну хазитола авжабула ну об кис хажамат спачони буг жамат беркуги жамат қотаналдыги исан қуди халт абун қотаналды дицо қотанлу гибитин то анчки анши авжабуниги ихтал қотесал халт буг инч қотаналды қақ ге харикологи ну хабе гурани қотаналды то кергире монч энеги чунги монч рат мокани самбажарба алсанабилин халт инан полностью 100 километр аги шашадиз росотлвачун симукунари татал агабаккан опять-таки жаллис лон техника халду кангют уначаны трактор гибачан гусиничник удие мале тонна солярка долгибачаны мале уже аучиги халт изаве 800 метр километр точно баккан полностью агаб растительный канал букунарич колхоз бихарласна кубакер камуку мателя отбиги жоги жан регион айналмаш мук ангол бачан техникаги халт анова олоқабиги бачан бит фимачун халгиабун хаду киябили живичи сулхаб калт асхаб тукалт шойзан росутлы живжи улица живжи квартал они шабгу унқ линии букан ошо центральный уди канал гибачун олт ас шип канал татал агародол жансан унилгит интрактор жанс бичан бацдабуна бажаруларил унарил тлууларил жинцуг бацдабил гобшаго бабур паливноислин рацдарич унтолцери колхоз буги мехалт эхре хабуруго шибун живжичес жиндир агарод бацдабули аржанс канал
исан ханжи шиб киналгу бейтл агародеჭ თოეზულ ჭუნთუმუგუ თოეზ шланги ყაზაბუნ ყოებაჭუნ ლი ყეზიგე ოლარი ლინ ღოშ ფალიواتა ბულბუკუნ აღადინ პრობლემა ბუკან აჰი ბუკან ღოშუ ნუ ბაწდაბუნ ხატლუ ამ ბაჟარულარი ლებილ ჯინც ვიჩალარი ჯინდერ აგარუდო სანილ ებ ხოიზაბული თუდა სუდა დურინი ლიმ ბახუნარი ან თო ბიჭ ზაბუნ დანდი შაბუნ საბრანი აბუნ მადოზ ლი თვარგი ბიქუნ ჯინც ბელ ყაზ კოლე ჯინდი ბაწდუნ ტოლუ თო ანწყონ ხოსულდა ქერ ყაზ ბულ ქულარო ანჯე ჰედი ბაწდაბუნ ტუნდო ვაშეგუ წიფლანა ლაყარბა კალდრუ კანგურა 모디난구 발리노에 심마창고베 오슈 고 каналлари PTV-шлелданик экономибук иннабун 발리노 сингижибгутун шлангире хон шашадуллукун ураха ну то яхбуги чис индук амал яхи чис течгун тогозугун семиз кол жабиз кол хайдина булчагиратул анже эб халт тлуанини ипханалук арвак алдугубеги жеце илини токашоги цан хвалчана анжи кваролги наднях кваролги хела муцежане чуниги хану абжабилде кваролги руга хадурун элги цан анцелмит хвалчана короче токашо хвалци фанологи алду муқафазаги бачун токаш халт эбонини эдинжал нухат асфальтун обаямчн ремонтабуни сант адилу min ekonomikалди қадарынугу анжи дагатадуралди ругу кахталқан анжирайтлуну ха кумтуркалински депалдотлуну участок ос начальника сайтлуну соқунгирук ана нужур эб адил капитальный ремонт табилло сотлач уну хашина хулбу хавилинабун росул сотлоқаталинабула асфальт ечбакалди лоқабац опять-таки хавол лоқабақ нируге камазисталугу унқошу ичванцваг анцван цилцо камазбук ана айлег жалгурач анжудуцил давай саляркетон лоққабазе қойл анцил тоегу камаз бачарана цез жаликец опять-таки трактор гитлуна қойл рачарана лоққаби агаб кинна губак алжан росул гишин бак алжан чабахвачна халт ябуна эма халш вах удин халт ябул ма халш шифр абич гумугун диги мунафук инарч тагаддан лоққатсиг абулуг ма хабул қара қалсан удиқ кол расходу хайзи салярка бос кона қажут эзвугина хайдинан абжугрески бугиме хал лоққат сабулуг вообще маркал эзвуг мугу сахли бугу рохел рохонтаги أنتقل الحباب اللي بعسره ده عمره هبره بسيرة وقدره قام علمشي أبو الفرج جت أبو بوجو جندرجو مراد قباس عود أمر القلب زود أدان وحسب كيت حركة باقول تشيسو عمره هايباتها وتعليحها بكون لان أبو هدين ساعد الله يتسا جيكوجي تعليحها وتشيو لان يكون بوجو هاب زحمتها بزمان ده روستل بيجوا كابيزي تأدي بوسون سخاوتها آدم ذو كمية كدتون عمره دي باقينا بزي مجاري جيكي هاريز حد أبي بميرو جيلان أبو لبوجوهيس خاصكو كاق دونواج الاسناقوان كل بروبلم دواجن شادر دوت اسواق قربا چلسيمو دوزولدوبا يولار گونيل ابغو شاشاديز بيچال خاصال اودو بيچال جوابول ادي مازارل دروغ تو يوم كستيل جودويل ابين انانج ادلي تارون باجارلا قبل شي مقابل تو سويت بوغ تو ايبل سولسيم هاريز بيليش خو بوكل هانجي توتبوك انو تو راك محسر دودين ادين شيس لاك الكل باتل واحد اس حريكو تيق نابول وجيل بول حريكو لابول وجيل قطانال ديل دوتشو يابوني جودو ادين سخون دودين سخون هيج اوال غوتستوزي اسفالت كيفون ولتي انسان انجي نو спонсор сабули халт дитшиб хадир росу тлабиз толи спонсор дудин спонсор дик дуаси шулар ходузул дузул гирок онжодор габули до сахвасу гидибиру гидо салихесу дибиринал хевчуг вообще го организатору гени росу лоқай ганекул жиндир гушотал табули шене көлт ябонес анжи дуба машки дабун эдин лоқаби ганекул тунги досул гундан дбал хажабул через него букон абули халт ябули шиба бизу гидибиринал шақаге эдинан дандгибан إذا أبغى تحلي الله سبحانه وتعالى بشاس في الشاني أبغى وفروسك إزولكون أبجابل نو خدات سبان إذا قوقا ماشين شاخلي تزول نيج كان بيت إزابونا نو أبهاتك تصاد بان خدير عيبور وخد تصاد بايجي وشلو أبغى الله استخينا وجالجي قاربك ألسان جال هرولك وندينا يا حريكول يا قطان دوزولين أزولين أن هبيت إزجي هجو إدينا بجارر شين جابولوكون أصلاً حال إبوغو هبول جماعة الحكومة مكالشون سيمبا چوني بوگون جوابلو كالي انجيكي هانيسان
ყოლოშუგო სონცები შურა шлангалук анхабжани авулын авул нже цанит контор буги бақалса 160 метр бугу буги протяженность ишу эдинангу ахана линал руги чайги одоги чана авуна синтло муг бачнежо қалит умукуна капитал сел ну сим бачуна ро қоб накип ки жанчу накип да сим буг да қарилеж одинак ну қолошо сонал жан ботар чилар давай опять-таки смета гявун пополам башта жамаатл көмекабел башта көмектетсе габел шулба қарап жойшул 160 метр шланга золги болсаны опять-таки halt is change кунугу кезлез букен halt is change кунугу арас китлон ха 300 рублей буг метр буг қарашо қароле гайрбек анжи кигуасугу кидду көмекашватулан росутлуги сөйлеманги шамилги алла разилку удас кир уннугуниги ха буттар halt есе көмекашратул диелха анжидицги адад тулар арбагасан көмекке бул хадин объекта дигжо гидиц ол гирачун бишчун цер гирачун арас шөдөтлеч ониги ики документратул чайрук но один бакалди гол сол хад ол абезук иншар жо аги буги ха ди қабиз қол hedin halt igi harizigi planal digirugu jigigi еб син хисис хан тобашта букмашун план як тобашта ошол Анжелеп 160 метр ход умуг ошол абиз башта тракторул деге абиз көлин кол диди го ну qaриди qada ход өндүрүгө адам аз опять-таки рукен друк ална кысам бу кез кол сен жани бач өндүдин адин он эбги добге хеч огунги бажарилиш хайба жоо кино зугеле казаба мукени эдинги то росот улук кабац бач ана камаз цон овги жалил конторес Жабуна камаз суги гросу туасас чобо гижиндер камаз бачана хедбитун тротуарни плитаби городалда ич ханже раққол растиге плитари гол тротуарни метр халаси гиру гадин коди обача киу камаз цуне хедбит нуско агжубател обаха ал қвата қан дет ремонт табиз бут моген асли халт эбиза климат чохот хилариш хавол мохот харе гиру Жижес канал бачун климачун қой канализация бачаруго шунги сарациулар гобук архал умумутлум архал настауги шунго сокенха киналго жодоргу мурат убаниш туан адрати қана катица ошибилат бахчо нақшегон эма ну халхонну галато қата хонну нижер машкедал диги он жоги то албичан қайрач арбицен кому канадин жабиз рақалдуги нав эма хал дек коде барстон чайгру кан Уши то қода себераза горушук ана қоно көзил набунтун эбгидица то где-то метро 60-70 куматил ошол ну қажан ошол ха ну даги абизуги си халти хел ступенге кицересан шон қоношон ступенге кицересан шон қоношон абу тоқат кебгу машкедалды уни қад эбги қачази угу планалды исеги Советский көмекке бели спонсорат сабореги букени хасил айшвелалди тагважвелалди эл халт абиз бормого школа садик ниже буги проблема садик бу хагер букта хохот мог Аллах субханатан анжи исан соналдаги триби гаусолген три глава солгон то дандиги кун эсурсатал кеп количазиг беон же бази букени чиаро ха ок нже qararjö садик ки бугени худ араси бекен вафросал жетсу уран инирого ха Росу жамаатли баркалуго деда хадугилуги дециги qara хал дихважар хал сабулуго анжи мек ажватан Аллах солунги асетло хадис шехау Жиндирго адан хелту адамаз дихмуги бац да бир бала хелту захмата дихмуги бир харбрут хелту вакинам quluq ish haq yabulu bugunungi ongun gobrek el jana da tun hekt bazabulu namus ya hada hur qaz bichach insan mugo harikul rostal bigaw haybulay saadula بوتمجو آخر الدقيسي يبرست الجماعة تلقي خدور كونس الحال أبي هاريزي بيرهين خبيجي شرخوي الشدي بساخليجي ريك إيه باراخة ليجي هاريزي خلق بوجو رأيونا تلصقيد الروس بزو بيجاوزة بزبي ساعدوا الله الدسام مثال جبوسهم روسو جماعة رازية بقاعدة جدير بروس بالحال أبي هاريزي الله عليها حرماتي التليزور بلاهو للأخير الدشوانا نيجير جاء السفير داچا خالا برستو نجوية بركالا بيچاس بيچاني ناقو جنستان چوالا باچ منم أربع قويخ